Hello, ສະບາຍດີ. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij npoj yaig kwv luag kwv tij kwv npawg txhua leej txhua tus na, cov tub txawj tub ntse tub ruag tub u, cov ruam npuab quav xiam hlwb, hlwb rwj hlwb ua paug, cov me zaum hoob laj hoob kas muaj sij hawm saib kuv na, cov npau suav nruab hnub hmo ntuj. Yog tus pom kuv tus xub soj qab coj txoj kev cai vuaj tsuab hnub no. Hnub no kuv muaj ib tsab xov xwm zoo coj tuaj tham pub rau cov neeg meej pem thiab tsim txiaj na. Ua ntej hnub no kuv yuav los tham txog yawg Ntxhuav Vaub Tsuab dua no ces kuv xab nawm tua rau nej cov me phooj ywg sawv daws uas tuaj saib kuv hais tias leej twg muaj lub pluaj siab dawb siab zoo, cov tib neeg siab ncaj siab ncees, muaj kev hlub kev pab nyob rawv nruab siab los hais tias tham npus daib npus, tham npam daib npam, ua zoo tau zoo, ua phem tau phem. Muaj ntuj Yawm Saub Vajtswv pom yus ua zoo rau ntiaj teb lawm, lwm hnub yus yuav tau qhov zoo. Nyob zoo. Nyob zoo rau ib tug leej muam lub npe hu ua Mim. Kuv pom koj tuaj tsa tes thov kuv, tig los xub soj qab hais tias kom kuv tau pab caum koj tus YouTube. Koj txhob txom nyem mus kho koj tus me nyuam nram hoo maum los, yeej tsis muaj ib tug txhua ib tug zeeg tuaj saib koj, tus tug kuv siab. Kuv tau pom koj nyuam qhuav quaj los twb tsis muaj leej twg nrog koj quaj. Txoj kev muaj mob muaj nkeeg mus nyob nram hoo maum ces yeej tu tu siab, tsis muaj phooj muaj ywg, muaj kwv muaj tij tuaj saib yus, tu tu yus siab tsis txawj tham. Kuv twb tuaj caum koj, taum lub tsev, tiv tas koj tus YouTube, txhawb nqa koj lawm, es kuv mam yaum seb kuv muaj 100 tawm leej cov phooj ywg tuaj caum kuv no, leej twg siab zoo mas ho tuaj caum koj me muam Mim Yaj. Kuv mam muab koj tus YouTube coj los tso rau ntawm no thiab, seb leej twg siab zoo mus los caum koj tus YouTube los pab txhawb nqa koj thiab. Koj tij laug Xu Zaj Qab ces txom txom nyem, neeg liaj neeg teb, yam dab tsi tsis muaj nyiaj, nyiaj tsis muaj pab koj, tsuas hais tau lo lus dej siab tuaj txhawb nqa kom koj tus me tub zoo xwb. Thov kom koj thiab koj tus me tub neb tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, zoo tsuag tsuag tawm hoo maum los. Hais txog txoj kev koj pom nruab hnub ces kuv los tu tu siab kawg, tsis muaj txheej mas ze. Kuv tus Xu Zaj Qab. Nyob zoo ib tsoom me phooj ywg sawv daws los kua muag thiab na. Puag ta yog tab laug xwb na, zaum no yog kuv hais tiag tiag. Hais rau peb tsoom me phooj ywg 100 tawm leej uas caum kuv, tej tug ces yog dab xyov txhiaj, dab tub nkig tub nkeeg, dab phem dab tsis zoo tuaj caum kuv, saib kuv, seb kuv ho yuav ua phem ua zoo na. Muaj tej tug ces yog xav kawm txawj kawm ntse los ntawm kuv lub laj lim tswv yim plab plaws, xav xyaum kuv hais lus. Muaj tej leej qeeb tug ces yog tub txawj tub ntse, luag paub tab meej pem, luag caum soj saib kuv kawm tej tswv yim uas kuv ua rau peb sawv daws tau xyaum tau kawm. Muaj tej tug ces yog siab dawb siab zoo, es pom kuv tus tshaib no ces ho caum kuv, nyias lub tswb rau kuv, es tej thaum kuv tso xov xwm los yog tias kuv hais tib qho txaus daj txaus luag tuaj ces thiaj tau saib ua chaw daj chaw luag. Es zoo siab thiab ua tsaug ntau rau nej cov me phooj ywg uas los caum kuv na mog. Zoo siab ntau. Kuv muab tham hnub no rau peb sawv daws cov me phooj ywg uas muaj coob leej ntau tus sau ntawv sau ntawv tuaj rau kuv, xws li tus muam Mim Yaj, raws li kuv saib yog nyob rau sab Nyab Laj teb, koj kuj sau ntawv tuaj hais tias kom kuv pab txhawb nqa koj tus YouTube. Ces kuv ua koj tij, kuv kuj tsis paub hais tias kuv yuav pab tau li cas na mog me leej muam, tab sis kuv tsa tes thov cov me phooj ywg, nej leej twg muaj siab dawb siab zoo los nej kuj mus pab caum nws tus YouTube thiab. Nyuam qhuav muaj 90 tawm leej, 97 los 98 thaum kuv saib yom, leej mus saib nws xwb. Nws tus YouTube yog uas los thaij tej nyuag me tub me nyuam laus muaj mob muaj nkeeg, nws raug mob lub siab lub ntsws thaum me nyuam ho mus nyob tom hoo maum, es thov kev pab quaj qwb, txawm tsis muaj ib pob nyiaj ib pob kub los thov pab caum nws tus YouTube, seb hnub tom ntej nws puas qhib tau nyiaj coj los noj no na, raws li nws xav, raws li kuv tau tau na ib tsoom me phooj ywg. Es cov niam cov txiv meej pem kwv tij phooj ywg sawv daws paub tab los nej kuj qee nej lub sij hawm me me nkag mus rau ntawm YouTube ntaus lub npe hais tias Mim Yaj no, kuv muab tso me me ais rau ntawm no thiab, es kom nej sawv daws paub pom hais tias yog tus ntawd no na. Es kuv ho tham peb lo lus teb rau koj ua muam hais tias kuv tus YouTube ntawm no yog tus YouTube vaub tsuab, los cob qhia cov neeg vaub tsuab xwb, los koj ua muam tseem pom hais tias kuv yog ib tug neeg muaj dej siab, koj tseem tuaj thov txog kom kuv pab nyias thiab caum koj. Hnub no kuv txawm pab nyias caum koj los tag kis lawv muab kuv tus YouTube tua lawm, ces ib yam li qub thiab xwb. Tab sis kuv twb caum rau koj lawm leej muam. Kuv qhia rau koj hais tias muaj ntau tus nkauj muam Hmoob nyob Meskas, nyob Nyab Laj, nyob Nplog teb, thaum ub kuv ua tus YouTube qub loj loj, lawv tuaj thov kuv, kuv muab lawv cov duab, muab cov movie coj los share tso rau ntawm no. Thaum kawg lawv ho tuaj muab foob tuag lawm. Kuv yeej xav tias kuv yuav ua ib tug YouTube loj loj es kom neeg tuaj caum saib coob coob es kuv yuav pab nej cov nkauj muam cov me phooj ywg uas muaj dej siab ntshaw, xav tau ib tug YouTube kom qhib tau nyiaj coj los ua lub lag luam khwv nyiaj rau saum YouTube no. Tab sis kuv tus kheej kiag los kuv twb tsis txawj ua thiab. Mas kuv tham rau koj ua muam hais tias muaj cov phooj ywg li kuv hais no na, nyob rau Nyab Laj teb muaj Xov Xwm 72, nyob rau Meskas teb muaj Zeej Xeeb Lis, Saub Ntsuab, lawv cov no yog cov nyiam nyiam pab tib neeg. Es yog tias koj tsis xav li cas no los koj mus ntaus hauv YouTube hais tias Xov Xwm 72, Zeej Xeeb Lis, los yog niam Zeej Xeeb Lis, niam Zeej Xeeb yom, los mus ntaus rau no Kuj Ku Lug na, Saub Ntsuab no los mas koj ntaus Saub Ntsuab ces tawm los. Ces koj mus thov lawv cov YouTube uas lawv muaj kaum tawm phav 30 40 phav leej ntawd ces koj mus thov lawv hais tias koj pab muab kuv tus YouTube khos xab nas los yog tias thov kev pab los ntawm koj cov phooj ywg tuaj caum kuv no ces yuav ua rau koj tus YouTube lawv muaj kaum tawm phav leej ces tej zaum muaj 1000 leej tuaj saib koj tuaj caum koj ces lawv txawm tsis saib koj los lawv tuaj caum nyias tiv tas rau koj ces koj tus YouTube twb qhib nyiaj lawm thiab na. Es yog tias koj xav tau kev pab ces koj mus thov ntawm lawv cov ntawd, ho ntawm kuv ua tij los kuv twb pab koj lawm thiab. Kom uas kuv cov me phooj ywg uas tuaj saum no tuaj saib kuv, leej twg muaj pluaj siab dawb siab zoo los tuaj pab koj lawm thiab. Es kuv cia siab ntsoov hais tias ib ob hnub tom ntej no muaj neeg pab koj thiab na mog. Tab sis raws li ntawm kuv tus YouTube vaub tsuab ntawm no ces tsuas yog tuaj tib co tub txawj ntxhais ntse, tuaj sib pauv tswv yim, tuaj sib txob sib thuam sib rhuav xwb, tuaj sib cav sib ceg sib ntaus sib tua, sib nkaug sib tshum xwb. Xyov lawv puas yuav pab koj los tsis pab na me muam, tab sis txawm li cas los kuv tsa ib suab tes thov rau nej cov me phooj ywg, nej ho pab tus muam Mim Yaj no nws xav tau txoj kev pab thiab no na. Nws tus YouTube mas nws quaj quaj kawg thiab kuv thiaj quaj quaj thiab tu siab tsis muaj nkauj muaj muam muaj phooj muaj ywg. Ua leej tib neeg nyob rau lub ntiaj teb ces yeej ntshaw phooj ntshaw ywg na, me nkauj muam Hmoob na. Luag hais tias yuav tham lus ces twb yuav yuav qaub ncaug coj los pleev qhov ncauj thiaj muag. Yuav noj ib pluag qab pluag tsuag los tias noj hno twb yuav yuav qaub ncaug ntxuag. Hais lus tham plaub tham ntug twb yuav nyiaj txiag puag, muaj mob muaj nkeeg twb yuav xav kom muaj nyiaj muaj txiag. Thaum koj ua neej kees hlo, Yeej meem muaj qhov zoo hais tuaj mus rau niam txiv kwv tij phooj ywg sawv daws ntaus kev phooj kev ywg, ntaus kev kwv kev tij tseg. Muaj ib hnub koj muaj mob muaj nkeeg nyob rau tom tsev kho mob thiaj li muaj tus tuaj pab koj nawb mog. Ho yog hais tias vaub tsuab li kuv tus ntawm no ces yog lawv hnov tias mus kho mob no mas yog lawv xa tshuaj txuas nyiaj thiab tshuaj los nas lawv qab mas lawv xa, ho yog lwm yam lawv tsis xa na mi muam na, tham li ntawd rau koj xwb. Hnub no ces yog hnub Hmoob Mes Kas sab sab pom Hmoob Nplog lub tsev yeem quaj taug, kuv yuav los quaj rau cov Hmoob Mes Kas xwb. Nag hmo es kuv muaj ib tug kwv tij hais tias yuav pab me me nyiaj tuaj txiav kuv cov me plaub hau thiab hwj txwv, chais hwj txwv no ces kuv tseem mus saib puas nqa leej nyiaj no mus txog no pawv qhuav qhawv. Nag hmo kuv tsis khoom kwv tij, hnub no kuv thiaj los tso clip no rau peb sawv daws tau saib. Ces hnub no mas tsis muaj dab tsi tag nrho na, kuv tseem yuav tham ob peb daim tom qab tuaj ntxiv, tab sis ntawm no ces tham rau yawg hlob Mas Kos Vaub Tsuab ua ntej. Me nyuam yij Mas Kos lawv yog lawv muaj ntau tus kwv tij Hmoob sau ntawv tuaj rau kuv tus YouTube no muab nyiaj na, muaj ib yawg Vaub Tsuab tseem sau tuaj hais tias yog kuv xav tau nyiaj no kom qhia npas xis mus rau nws yuav xa li 5000 tuaj rau kuv tau coj mus roob paj laib no. Yog li no koj yuav tsum tiv tauj yawg no thov nyiaj ntawm yawg na. Ho muaj ib thaub Hmoob nyob Mes Kas teb ko hu ua, kuv tsis paub yog Xaiv Aub los yog ua Xaiv Nus no, tab sis mas yog ua Xaiv, yog ntawd Xaiv Aub xwb no, lawv pheej ua Xaiv Aub no. Es nyob rau ntawm tshooj channel hais tias Hmoob Grow no na, ok. Ua, yawg mas muaj nyiaj, yog tias xav tau nyiaj ces sau ntaub sau ntawv mus thov. Yawg Vaub Tsuab ntawd na, sau ntaub ntawv mus thov yawg, ua tib zoo thov yawg ces yawg muab nyiaj xeem nyiaj lab nyiaj phav xwb no lauj. Ces koj tus poj niam tis nib nyiag lawv 1 million, 1 lab nyiaj Amelikas na, dollar na, pem high school tias tw kev lawm li, koj dab laug tuaj qhia koj hais tias wb mus thov yawg pab 1 million nyiaj rau koj xwb na. Yog Yij Ntxhuav Vaub Tsuab, kuv nyuag muam thiaj tsis tau mus cuab qhov quav dua dub kev roob kev npuaj no, ok. Tham ntawd rau koj xwb na. Tej zaum koj vaub tsuab li ces yuav muab koj xaus lus zuj zus rau qhov kuv muaj dej num ntau yuav ua thiab liaj teb thiab muaj ntau tus vaub tsuab kuv ua mus muab lawv saib xyuas thiab. Ntsib dua na, nco ntsoov mus thov thuab Xaiv Aub no cov nyiaj na. Yawg muaj nyiaj heev, yog hais nyiaj lab nyiaj xeem xwb no es kuv fi tsab moo no coj mus rau phooj ywg siab zoo thiab. Phooj ywg siab zoo na, yawg Xaiv Aub no nyob Meskas teb yawg muaj nyiaj heev, kuv tsuas mus thov qhov nyiaj los yuav lus cav caij thiab, tsis muaj lus cav caij, lus cav piam tas li thiab, lus cav ncho pa lug xwb. Yog tias ua tib zoo sau ntawv mus thov nyiaj xwb ces twb tsis yog hais ntawm YouTube na, thov nyiaj xwb ces yawg muaj nyiaj no hos, yawg muaj nyiaj phav nyiaj lab no, yawg tub txawj ntxhais ntse nyob Meskas, yog tias yawg kawm ntawv siab tag, ntaub ntawv nyob Meskas teb mas ua hauj lwm nrog Meskas xwb, muaj nyiaj nto phav nto lab nto xees xwb, yog no ib tug qoos Hmoob Meskas ne no na. Kuv xav tias cov vaub tsuab es tag rau uas nim no yawg Xeeb Lis ne, yawg Yaj Pheej ne, es pab Ntsim Lauj thiab nim no pab Kij Tsab los Lauj Thoj Tub Xyooj lawv tsis pab koj lawm no, tab sis tshuav yawg Hmoob Group, yawg Xaiv Aub, Xaiv Aim, Xaiv Nus, Yaj no na, nej cov kwv tij Hmoob Yaj lawm, mus thov nyiaj ntawm thaub Xaiv Nus no, yawg muaj nyiaj tshaj Yaj Pheej na, Yaj Pheej vaub tsuab hov hab na, Xeeb Lis pob tug qha rau koj paub no. Mus thov nyaj puab tas, tsis tas hais video, tsis tas hais video, tsis tas hais video mus rau nag hov na. Cas las sau ntawv, cia li sau ntawv mus rau puab tas, kuv xav tuaj thov nyaj coj los yuav noj rau me tub me nyuam noj hab yuav tsheb caij ces xa nyaj lab miav liam lug hab. Yog le hov kuv tsis muaj tsheb caij hab kuv txom txom nyem kuv tsis muaj nyaj chais nam hwj txwv plaub hau nuav ces kuv tsuav mus thov nyaj hab ces wb moog no. Mus thov nam xaiv klev nyaj coj lug siv hab, hais le hov koj xwb, ua ntej kuv le lawv qaab tuaj. Ib tsoom me nam txiv kwv tij neej tsaa saum quas dlawg, muaj ntau tug has tas ntsej muag ruam, ntsej muag klev rau kuv xub soj qaab nuav. Qha rau mej paub has tas kuv tsis yog ntsej muag ruam, kuv tsis yog ntsej muag klev na, ruam mas ua le nuav pob. Ruam mas thiaj hais le pob. Kuv yog ib tug zoo txiv neej Hmoob coj txoj kev vaub tsuab tuaj mus rau cov neeg vaub tsuab saum YouTube no na. You understand? ເຂົ້າໃຈ, puas nkag siab? Luag tej laus hais tias noj hno twb yuav yuav qaub ncaug ntxuag, tham lus tseem ceeb twb yuav yuav nyiaj coj los puag. Kuv hais lus tseem ceeb npaum no kuv twb tsis tau thov nej nyiaj na kwv tij. Ib txhia pheej hais tias kuv yuag, yuag cas na, kab loj mus no na. Yuag tsis yuag. Cov neeg yuag tsawv li kuv no thiaj tsis muaj mob phaj nyaj dab tsi na, ok. Caj npab yuag tsawv li kuv tsis muaj phaj nyaj dab tsi na. Ho cov niag neeg rog rog plab, plab phaj nyaj na, ok. Es tham li ntawd rau cov me phooj ywg paub xwb na, ok. Kuv hais rau Yaj Pheej, rau Xeeb Lis, ob tug Hmoob Lees hov na, ob nam nyuag na. Kuv muaj ib tug phooj ywg nyob rau Pha La Vej, muaj lub npe has tas yog phooj ywg Sab Zoo. Hais cov lus tuaj rau kuv tu sab hab tu plawv tshaj plawg. Has tas kuv ne, kuv xub soj qaab ne, kuv coj txoj kev cai vaub tsuab hab kuv puas qha tau meb txoj kev vaub tsuab uas meb ua rau nam yawm. Ua cas lub neej nuav yuav tu sab ua luaj le? Nam Xeeb Lis mas ho yog tias Xeeb Lis, Hmoob Lig lawm tsis ua cas. Tab sis nam Yaj Pheej vaub tsuab ko na, koj yog Hmoob Yaj na. Nam phooj ywg Sab Zoo ho puab yog Hmoob Yaj os. Ntsis Lauj hab phooj ywg Sab Zoo yog ib nam khub phooj ywg zoo li nuav, tug luj tug miv xwb. Ua ke quas ntxaj rau ub rau nuav, koj moog twg los kuv moog hov, koj moog twg kuv moog hov, koj lo ncauj le caag kuv lo ncauj le hov. Yog vim le caag koj nam Yaj Pheej vaub tsuab ntawm ko na, koj tseem lwj lam tshaj nam Ntxhuav vaub tsuab qa neeg hov, koj tseem qa klub tshaj nam Ntxhuav hov hab na. Nam Ntxhuav qa klub hov mas pluag pluag khib khib nyiab, nam laig laig xaa. Phooj ywg Sab Zoo tuaj thov txog nyaj has txug txuj kev nws khav theeb tas nws muaj nyaj hab nplua nuj. Nws tsis muab los nws tseem tshev nam pluag hab txom nyem hab me nyuam coob hov hab. Nws tseem khav has tas nam ruam hov, Hmoob Nplug ruam, Hmoob tej YouTube tua pov tseg. Ntuj khaum los yog has tas tuab neeg ua no, nws nam YouTube pluj ntais ne. Koj paub txug los Yaj Pheej? Ua leej tib neeg nyob rau saum nplaj teb YouTube nuav mas kuv tham rau mej cov phooj ywg kws yog tuaj saib hab Yij Pheej na, Yaj Pheej na. Koj vaub tsuaj txaus lawm lauj, koj tsu tseg lauj, Yij Pheej lauj. Phooj ywg sab zoo has tas tu sab tsis tu sab mas tsis paub li lauj. Ntsis Looj ne, Ntsis Looj nkawd ib khub moog, koj muab nyaj lug rau Ntsis Lauj, yuav me khuab nci khuab ncaws rau Ntsis Lauj tej me nyuam, yuav noj yuav haus yuav dlej neb meb moog sawv kev moog ua si li ub li no koj muab nyaj lug rau. Koj yeej tsis xeeb meej has tas, ub Ntsis Lauj, kuv muab 100 rau koj, koj muab li uas 10 dollar los yog has tas me ntsis xees dollar rau nam phooj ywg sab zoo hov yuav khob puas dlej haus. Koj muab nyaj rau Ntsis Lauj yuav tau tsheb coj los tsaav plaub hau yuj quas lais. Yog vim li cas es tuab qho na me me nyaj li nuav koj ho twb tsis muab rau koj tus phooj ywg, koj tus kwv tus tij? Kuv qha rau koj txoj kev vaub tsuab na Yaj Pheej na. Koj nam klev laug vaub tsuab ntawm koj, koj txhob qab qab neeg li nam ntxhuav, nam mas kos klev xyob txhaj hov na, klev laug. Koj ca sab puab quas puj zoo nkauj, koj muab nyaj coj los kleev puab sab. Koj lug saib puab ces koj ho yuav lug tham puab quas puj. Tuav plees puab tsab nkaus koj nam plaub hau nuav rho, tej rab ras Hmoob luj nkaus plaub nti nuav. Koj hlwb dlaag tag, phooj ywg sab zoo tsis paub lawm. Mej Hmoob Amelikas twb paub txug has tas Hmoob nplug mas phem tsis phem. Nyob coob quas hov na, pum zeb yaj rho ram Hmoob npuaj a leeb, taub hau yeej tsis muaj kaag yuav has tas tsuav los cheem ib tug le. Vim le caag ho tsis cheem li no, koj tsis muaj txaj ntsim ne. Le kuv has rau tom pauj tom ntej dlhau lug rau tus nam nkauj Mim Yaj nyob rau Nyab Laj teb. Koj muaj mob quas ntsuav nyob rau tom hoo maum puab tsis tuaj seb koj yog vim li caag. Thaum koj zoo zoo neej hov no koj twb tsis tsim kev phooj kev ywg kev sib hlub sib tshua ne, sib hmov sib tshua ne. Thaum koj yuav tuag leej twg yuav paab koj, leej twg yuav seb koj? Koj niam klev laug ko koj paab teb paab chaw npaum li ub li nuav cas koj tus nam kwv tij kws yog phooj ywg sab zoo koj tsis paab, tuab plag koj lug txug puab poj nam, puab, koj nyob dleb ces puab muab hu los tas, kuv nrug koj tham os, nrug tham ces nrug kuv nam quas puj tham kuv tsis khoom. Puab nyob rau hov mas puab ntxhi rau puab nam quas puj puab ntseg mas hais li nuav li hais li nuav, hais lub no hais kom ze ze li txuj kev yuav tau sib tham nkev kooj nraug hab mas. Tham li qhov yus twb nyam nyam puab hab txaj tau nyaj mas. Nam txiv mas zaum tuab ywv ib sab mas ntxhi chuav chiv rau nam quas puj, nam quas puj mas, me ab, me ab Yaj Pheej, I love you, you more than can say. Thaum kawg koj lug txug ces koj mas npuaj li neem zeb yaj ces phooj ywg sab zoo nyob hov, phooj ywg sab zoo xav has tas yuav cev tes paab koj los, yuav theej koj lub nam txhoj yuav paab koj los. Vim yog koj sab nkoos khov sab dlub dlub, es koj twb tsis paab tau me me nyiaj rau yaav ntej nraag ub, cab muab koj npuaj kom koj hlwb txaws koj haj paub. Thaum nuav ces yuav tu peb cov Hmoob Meskas kws yog meej pem hab txawj ntse sab has tas, yog vim li cas Hmoob Nplug ho sab dlub hab sab phem luaj le, ib tug ntaus li hov los ib tug twb tsis paab hab. Vim yog koj paab ib tug cai ib tug na. Qhov ntawm nuav kuv kuj tau txuj kev thov los ntawm tus phooj ywg sab zoo. Puab yog ib yam neej kws yog has tas me nyuam coob coob ces kuj yog thov kwv tij Hmoob Meskas nyaj rau ub rau no. Pom pum tos tas leej twg muaj nyaj hab sab dlawb ces yuav tau mus tsa tes thov tas, o, thov los me phooj ywg, thov lug ntawm txoj kev sab dlawb paug. Tus has tsis muaj pub los has tas hais zoo zoo rau tas, o, kws has tas kuv tsis muaj pub. Muaj tej tug na thov li hov tseem has tas, hais li nam ntxhuav vaub tsuab tas, tsuab tus laig ya mab, thov los laig ya mab li nuav. Dlig ib sab kuj sis pum tshuav ib sab, ho laag ib sab kuj sis tshuav ib sab. Puab tej me nyuam coob coob na nyob rau teb chaws Nplog nuav, ua laj ua teb tau qhov mov noj los twb xaav tau qhov ntxuag hab ne, tau me mov noj los twb tseem tshuav klem sab tshab xaav hnav hab ne. Es coob coob leej dleg tod dleg tod tsis txaus hab xwb tias, Ub, muaj phooj ywg zoo sab zoo nyob Meskas teb muaj nyaj ces thov lauj. Tsis yog thov mej txhua tug, thov mej cov tsab has tas muaj nyaj xwb, thov leej twg muaj nyaj kuv paab es. Puab me quas puj me nyuam, luag has tas hmab tsis khi dluav zeb tsis nyas hau, nyob nyob puab me tub me nyuam luj tav nkauj tav nraug, tsam tuab plag koj muaj me tub me nyuam yog nkauj seem nkauj so, nraug seem nraug tsaab, tsis muaj tub tsis muaj txiv muaj nkawm. Ho zoo has tas me phooj ywg koj puas tshuav nam ntxhais kws yog me nyuam tej nam tub nam ntxhais zoo ua quas puj ua vauv hab nrhav ib tug rau kuv, tej nuav yog lub neej peg suab nraag ub. Kuv qha li nuav kuv tsis yog has tas tuaj phooj ywg sab zoo tog, kuv tsis yog has tas tshev Yaj Pheej, tab sis kuv qha txoj kev Yaj Pheej vaub tsuab, Xeeb Lig vaub tsuab. Yuav paab tus rug rau tus nam dlev dlag niaj hnub tuaj quaj rau koj, niaj hnub nyob ib sab ntxhi tshuab chiv tshuab chiv tshuab chiv rau nam quas puj me nyuam pob ntseg. Es kom hais lus mus des qab qab zib rau koj, koj muab nyaj rau puab, puab ob tug peb tug me nyuam xwb es puab mas nam muab tshuaj coj los thaa, tej tug nam pog laus los thaa ntsej muag dlawb dlawb mas. Koj muab lub xuv tooj coj los tham kag mas puab tas kuv tseem ua paj ntaub no mas puab twb muab lub xuv tooj coj mus tso plhuav rau hauv pob ceg mas puab li nrog koj tham mas koj ntsia mas zoo nkaus li has tas dlub nyob nyom hov mas koj mas ua muab nyaj ceev tag tag li. Mej cov nam Hmoob Mes Kas tsu tseg txoj kev txoj xwm nuav mej. Qhov yuav tau neej tau tsav yog tsis ua. Hnub nuav kuv tsuas muab nam Ntxhuav vaub tsuab hab Yaj Pheej nkawd qhuab ntuas li nuav xwb. Zoo sab ntau rau mej cov phooj ywg, cov nam txwv kwv tij neej tsa, cov neeg txawj ntse, kws yog nej tuaj seb kuv, nej pum kuv tag, nej ho tseem has tas nam vaub tsuab nuav lam muab nyaum ib tug, nyiab ib tug tsa ntiv tes rau hab kom puab ho muaj sab tuaj pav dlab neeg hab tuaj hais lus lom zem rau peb mloog. Lam caum tiv taag hab puab puas hais dlab neeg hais lus txaaj tuaj peb mloog. Kuv qha rau mej na, hais dlab neeg ces kuv tus ntawm nuav ces xaj yog noob hais dlab neeg, noob zab noob dlag, noob vaub tsuab, noob hais lus zoo tsim txaj, noob nom noob tswv ces kuv tus ntawm nuav lauj. Ho yog loob nkauj li ib tug kwv tij tas caag tsis pum kuv txuj kev loob nkauj le, qha rau koj na. Has txug ntawm nuav no ces kuv muab cov nom tib meem no kuv muab delete los format kag nuav ces kuv tham rau koj. Qhov kuv tsis hu nkauj no mas kuv qhia rau koj paub, tus tsiaj ntawm koj paub hais tias thaum i peb mus txhais lus rau hauv lub tsev tuam txhab Txhais Hmoob Production, ces nej cov Hmoob Amelikas los nqis peev rau Xaiv Kawm Yaj tus ntxhais hu ua Maiv Xis los khoo peb mas txhais lus mas ib hlis mas kom tau li ua 24 50 daim mas coj tuaj txog rau tim nej mas muab muag kim kim rau nej cov, mej thaub laus xiam hlwb, cov thaub laus xiam hlwb uas 75 rov tod na. Ib daim no 50 mus rau 10 dollar nyiaj na kwv tij. Yuav fawm yuav mij noj no tau pes tsawg tais lawm na, lub sij hawm ntawd na tau plaub tais tsib tais fawm na. Es xav xav pom daim nas no na, tuaj yeem yoo tshaib zias yuav daim nas no coj los saib. Nyob rau zaum no muaj internet YouTube lawm mas kuv tseem yuav mus loob nkauj rau peb mloog thiab. Them nyiaj internet tsawg tsawg, tab sis thaum koj xav video tej kev khuam kev npam kuv ua ntau yog kuv hu ib xuv nkauj tuaj mus muag rau Meskas teb. Kuv tsis hais cov, thov tsis hais cov sponsor no cov npe na. Lawv muab tau 1200 dollar los, vim tias kuv cov nkauj no zoo, coj tuaj muag tau, hoob tau, muab xa tuaj txog tim ko lawv muab coj mus muag tau nyiaj ces lawv mam muab coj los faib nruab nrab, hais li ntawd. Tab sis thaum muab tau tuaj txog tim ko ces muab muag, muab muag ces muag poob zoo. Kuv yeej muaj ib co phooj ywg, lub sij hawm ntawd cov phooj ywg yeej pom thiab. Ces tus tswv ntawd muab tau 1200 los, ces tus niam huas nab 1000 ntsaws hnab tshom muab 200 rau kuv. Kuv mas nim khwv khwv nruab hnub hmo ntuj hu 10 txoj nkauj lawm kwv tij lawm, sau tib si lawm. Nyob rau Nplog teb cov suab zoo tshaj plaws thiab hu nkauj zoo tshaj plaws, kuv teev npe me, Tooj Tshua Nplaim Phim Npab tua neeg noj, tus npawb ib, kuv yog tus npawb ib, npuaj 15, npuaj 125. Kuv tseem hoob nkauj zoo zog Tooj Tshua Nplaim no kuv tsis dag lauj, Pov Thoj cov nkauj thaum ntawd kuv hoob ces Tshaj Tub Xyooj lawv mus qhov kuv hoob nkauj zoo Tshaj Tub Xyooj lauj, kwv tij, tsis dag li. Tsis ntseeg sim me. Tooj Tshua Nplaim thaum ntawd wb hu nkauj zoo tshaj plaws na. Qhov kuv tsis txiav txim siab tsis hoob nkauj no, kuv xav li cas? Kuv xav tias kuv hoob tau ib co nkauj coj mus tso rau na cov niag dev vaub tsuab uas nyob rau tom tab laj na muag es cov niam txiv kwv tij neej tsa txom txom nyem tuaj tias, kuv xav xav mloog xub sab qab xub nkauj no li es kuv ho muaj li 60 dollar xwb kuv thov yuav mas, lus 10 dollar rau kuv mas, lus 6 dollar kuv mas. Kuv tsis nkag siab cov nyiaj dollar na. Ib daim no 70 dollar, 7 dollar, 10 dollar, ok. Es kom lus li ib ob dollar na, yeej tsis kam li ntag no, kev dub phem lawm. Kuv twb tias, kuv nim xav tias hu es zoo zoo es kom me kwv tij phooj ywg sawv daws tau mloog kho siab deev siab no, coj mus txog mus ua phem ntawd ces xum tsis hoob. Es kom cov niag ntsej muag ua niaj hnub zaum es los khwv nyiaj ntawd pluag kom tag txhob tau nyiaj. Kuv phem no kuv twb tsis hoob os. Muaj ntau kwv tij na, kuv teb nej cov hnub no kuv teb nej cov ntaub ntawv nkaus xwb na. Muaj ib txhia kwv tij tias, ub, yog kuv ntsia koj mas tab laus txaus thiab koj tseem haib tshaj Kaus Loos os, yog koj txawj thau koj tej tswv yim los mas koj lub neej yuav vam meej tshaj Kaus Loos, Kaus Loos lawv cas mus deb luaj es koj es ho yuav poob qab deb luaj li, plaub hau twb tsis txiav ho tsheb twb tsis muaj caij ho ntuj ko taw ho niaj hnub tuaj mus liaj mus teb xwb, ua cas koj tsis qog Kaus Loos lawm? Qhia rau nej na, Kaus Loos ntsej muag tsiaj vaub tsuab ntawd qias neeg ntawd tsis zoo li kuv tus no na. Kuv tus ntawm no yog kuv tso kuv tus me poj niam niaj hnub coj los me aib, me niam txiv neej tsa sawv daws los mas ho, kuv tus poj niam yog Nas Ej na, thaum ub nrov tshaj niam Kaus Loos lawm na. Kuv hais rau nej, nej xav pom yog kuv tus poj niam kuv yuav lawv ib tug ntxhais Nas Ej os, zoo nkauj lawm. Yog kuv pub nej pom mas, nej cov thab los Hmoob Mes Kas thaum ntawd nej nyiam nyiam mas, hu, xa nyiaj los rau xwb lauj kwv tij lauj. Kuv yuav tsis qhia rau nej hais tias yog tus twg na, ces nej mam nrhiav nej, nej mam xwj nej na. Kuv tus me poj niam lawv qua rau kuv lawm tias, muab qua rau koj, coj mus, lawv tias coj mus chiv peev ua lub neej tu tub tu kiv, kom xyov hauj xyov seem. Lawv tias tu tub caj kom txhawb zog saum caj ntswm los lawm, tu ntxhais los kom dib ncauj nyiav ntsais puag tam nplooj nqeeb lawm, zoo nkauj cuag nkauj mab nkauj sua lawm. Tub los kom zoo nraug cuag hluas nraug Mes Kas thiab hluas nraug Fab Laj ntag lawm. Es tsis txhob muab peb tus ntxhais coj mus luag tias coj mus ua lag ua luam. Peb qua rau koj, peb tsis yog tus tsiaj coj mus ntaus txij lag kev luam lawm. Peb paub ces peb loj zog koj cov plaub diab ua kom koj hwj txwv hniav dhia ria nqug ntag lauj. Kuv ntshai tsam hniav dhia kuv tsis ua li Kaus Loos lawv ne, ho Kaus Loos lawv niag niam loj nyob pem 52 na pom dheev kuv mus muag txiv puv luj xyoo ho tsib lub xyoo dhau los no na. Xub sab qab, koj me aib Kaus Loos siab phem, cia li mus caum niag niam pog Yus Lias muab kuv tso tseg, kuv niaj hnub tuaj muag zaub no txom nyem tshaj plaws li. Nej cov me phab ej ntawm nej xav tias yuav ces ntshe lub neej yuav zoo, ua cas yuav tau yuav tau yus coj pab pab lub neej zoo ncig nyob xwb ces ib khiav muab yus tso pov tseg no mas cia li rub kuv teb tsho no coj mus so ntswg tag na. Kaus Loos tau muaj nyiaj, Kaus Loos siab dub txaus lawm. Tus twg qhaub Kaus Loos thaj li Yus Lias, Kaus Loos thiaj yuav lawm, tus tsis qhaub Kaus Loos ncaws tawm xwb lawm. Kuv siab tsis dub, kuv ncaws tsis tau poj niam khiav. Kuv mus yuav tsis tau mej cab, yuav tsis tau poj laib nav leej. Kuv ua tsis tau li Kaus Loos, kuv thiaj tsis muaj nyiaj na. Kuv qhia teb no rau koj tus vaub tsuab ntawm koj, koj tuaj noog txog phab ntawm no, ok. Kuv teb rau ib tug xwb os. Nyob zoo me phab ej na, phab ej Yws Vaj na. Koj tias koj nrhiav kuv ntev kawg tsis ntsib kuv li no. Txhob hais li ko, koj tias nrhiav saum YouTube no ntev kawg tsis pom koj tuaj no mas ok mas, ok. Qhov tiag tiag mas kuv twb tab tom ib tug YouTube, kuv twb ua loj loj kawg lawm tab sis yeej tsis pom koj tuaj sau ntawv rau kuv li thiab. Kuv twb tuaj sau ntawv rau koj tus channel los koj tsis tuaj xauj kuv li thiab. Kuv tus YouTube no ces ntxawg miv vaub tsuab muab tua tuag lawm no na. Ces hnub no kuv rov qab los ua tus YouTube no. Zoo siab koj tej lus sau mas tshua txog kuv na. Ntsib tas no mam sib ntsib ces kuv hais tuaj rau koj tias kuv tseem noj qab nyob zoo, tseem khov kho caj npab tseem muaj zog kawg, tseem ib ce tseem khov kawg, khov kawg, kuv tseem muaj zog kawg. Tham li ntawd rau koj zoo phooj ywg, zoo ib tug kwv, koj tseem rov tuaj saib kuv thiab. Es nej cov me phooj ywg, tus phaj ej txhais lus movie zoo tshaj plaws nyob rau hauv lub teb chaws Nplog no ces muaj lub npe hais tias Yim Vaj no na, tus channel hais tias Yim Vaj no cas no. Tab sis kuv tsis paub, tus sau ntawv hais rau kuv hauv no es tus thaij lub koob thaij no yog peb tug qub phaj ej puag thaum xyoo 2007, 2008, 2009, 2011 ntawd. Nws kuj ua ib tug YouTube loj kawg lawm thiab, nej mus saib. Tom qab peb lub tsev tuam txhab ntog vim lub YouTube no ces nyias khiav nyias lawm tag thiab. Sib ntsib dua na ib tsoom me phooj ywg na, hnub no kuv los ntsib nej li no xwb es thov kom nej cov me phooj ywg sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab haus huv los tias ua yam twg kom tau yam ntawd na. Zoo siab rau nej cov me phooj ywg uas nej nyiam kuv kawg thiab tham pem lom zem kawg thiab nej tseem tuaj caum tsuag tsuag kuv tus YouTube nce siab kawg thiab. Tom ntej no kuv yuav los hais dab neeg kho siab lom zem hais kwv txhiaj rau nej mloog na ib tsoom me phooj ywg na, ok. Kuv txawj hais dab neeg kawg, muaj ib tug kwv tij tuaj thov kom kuv hais dab neeg tab sis mas nej lawv pheej tsis caum kuv ces kuv lub sij hawm los tso rau cov video, cov sij hawm coj los tso rau saum no ces YouTube tsis tau pub kuv tso kom ntau ntau ntev ntev no na. Ces me phooj ywg na, nej hais tias nyuam qhuav mloog mloog xav xav nrog tham xav xav mloog xwb tseem sib tag lawm no ces vim yog kuv tso tsis laib no ces YouTube tsis tau pub kuv tso lub sij hawm ntev ntev no na, ib xuab moos npaum ib xuab moos tso tsis tau laib na, ok. Tus twg Hmoob caum kuv coob coob lawm no kuv mam los hais dab neeg tuaj mus rau peb mloog, tom qab kuv los hais dab neeg thiab hais kwv txhiaj na, ti nib lawm. Sib ntsib dua.